A żabk chodzili? Да. A szyłam ich, to jej nie społał? Nie. To старі такі. Скакала жабка над речкою, за ёю хлопчину уздечкой. Хотели яе споймать, хотели яе загнуздать. Да поехать до Дунаю, аю Дунаю напитись. Аю Дунаю напитись, задумав хлопчичок женитись. Ой, а же мне женитесь, некому по мне журитись. Шашелі кожу поточили, а муші гроші розносили. А муші гроші розносили, а хлопці дівок розобрали. А хлопці дівок розобрали, нашому хлопчику немає пар. І ўсё. Хлопчыку ці трэба было на імя каго-небудзь гаварыць. От на Іваньку трэба было гаварыць. Ляксейку. Ці не трэба было імя гаварыць на якое-небудзь. Не, можна, а як, Можна говорить? проста Говорить. говорить на імя. Говорить на ім'я. Як у вясельных песнях, да? Ну.